Kau, kau, Okay. Waiting for our bass man. The guy that's at the bottom of the pit. Oh, what happened? Okay. Hi.